i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna gia wari enda kita lenga banci pulung kerina i bas gerejanta erkebaktian Minggu guna memutusken rante penyebaren virus corona. Tek kita maka i bas kerina situasi enda, lit sura-sura Tuhan si terulin man banta kerina. Pelayanan kebaktin Minggu tetap ilakoken i gereja nari, janah jemaat kerina ngikutisa i bas rumah masing-masing. E maka, guna kiniulin kebaktin arah live streaming enda sijaga kebaktian kebaktinta. Mari dage sinin momonta, bacaken kami piga-piga penegasen, selebihna banci ibaca i rumahta sekalak-sekalak. Runggun ras kerina jemaat mengucapkan selamat ulang tahun man bandu turang senina kami si berulang tahun i bas tanggal 23 seh 29 Agustus 2021. Bage pe man bandu si la tertulis gelarndu i bas momo enda. Tuhan si masu-masu kerinana. Berita majelis. Si pertama, pendaftaran kelas erlajar ngawan atau katekisasi man anak-anakta si enggo waktuna erlajar ngawan. Man banta orang tua ras permantata, ibuka denga pendaftaran kelas pengajaren ngawan, banci mendaftar arah pertua atau sektor, ntah pe arah ketua runggunta, Pendeta Kristaloni, ras sekretaris runggunta, Pertua Sinar Sebayang. Berita majelis si peduaken, rapat koordinasi majelis runggun, pengurus kategorial KKR, Permata, Moria, Mamre ras Saitun, pengurus PJJ sektor Galatia, Korinti, Pilipi, ras pengurus perminggun GBKP Solo ilakoken i bas wari Minggu 19 September 2021 jam 10.04 WIB asa dung secara Zoom meeting. Iharapken gelah kerina peserta rakor e banci mempersiapken bahan laporan ras rencana kerja 3 bulan ku lebe. Berita majelis selanjutna, PJJ gabungan Korinti, Pilipi ras Galatia ilakoken hari Rabu, 1 September 2021. Sebagai tuan rumah i bas PJJ gabungan enda, pengurus PJJ Galatia. Secara Zoom meeting ibenaken pukul 19 WIB, pengerakut Pendeta Christmas Barus, Ketua Moderamen GBKP. Mari kita kerina jemaat bergabung i bas PJJ gabungen enda. Berita diakonia. Si pertama, Juminar penguatan kesehatan fisik ras kesehatan mental menanggapi pandemi COVID-19 ilakoken i bas wari Sabtu, 4 September 2021, jamna jam 10 seh 12, secara Zoom meeting. Dengan pembicara Doktor Lahargo Kembaren ras Doktor Martalena Beru Purba. Iarapken kerehenta ras partisipasinta i bas acara enda. Berita Moria. Enggo ilakoken Musyawarah Moria Runggun Yogyakarta i bas wari Minggu 22 Agustus 2021, arah Zoom meeting. Arah musyawarah enda enggo terpilih Ketua Johanna Beru Tarigan atau Nande Daniel Ginting, Sekretaris Elsie Primsa Beru Tarigan atau Nande Kaila Surbakti, Bendahara Rostariana Beru Tarigan atau Nande Eunike Bangun, Pembantu Umum Cinta Muli Beru Ginting atau Nande Tama Barus. Laporan lengkap enggo ipeseh panitia ku BPMR. Berita Permata, acara penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru atau PPMB tahun 2021, GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Sabtu ras Minggu, tanggal 28 seh 29 Agustus 2021. Jamna jam 12 WIB sampai 16 WIB. Ingan kegiatan i GBKP Runggun Yogyakarta. Ilakoken secara Zoom meeting dan channel YouTube GBKP Yogyakarta. Iharapken kerehen ras partisipasi permatanta ras kerina undangen. Berita KAKR, pemilihan pengurus KAKR GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu, 29 Agustus 2021, jam 19 secara Zoom meeting. Enda me omonta i bas wari enda, masuk kita ku kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen ikataken bujur man banta si jadi usihen orat geluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. ItepaNa kita sentudu ras tempasna dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal adi inganta ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njaga, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktin enda, kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita encidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk, i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Perpulungen alu mehamat ipindo kami tedis. Mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 308, bait pertama ras peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi usin geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Terlebih-lebih megah kuakap, sebab ietehndu kal aku payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna, e maka kupindoken gelah megenggeng kam megiken aku. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399, bait si pemena ras si peduaken. Mari surat puji Tuhan, ende Enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi, itepaNa si nuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal, jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idolonNa pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras si nampati. Andiko, sah kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken perbahanen si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ibiak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 366, bait si pemena ras si peteluken. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisik-siki, pusuh ukurta. Enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai penukurenta? Mari sibabai ku paksa teneng. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari sibabai ku paksa teneng. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-endenta nomor 292, ayat si pemena ras si peteluken. Perpulungen, undang kami kam tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalanta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalanta, dingen jera i bas dosa ras kesalanta nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 317 bait si pemena ras si peduaken. Guru Muhammad perpulungen kundul kam. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh kari 41. 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41, ogeken kami man banta kerinana. Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan, janah la iikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup, si gelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel, janah enggo iperentahkenNa, "Ola sembah dibata-dibata si deban, ola erjimpuh man bana, ola tami-tami ia, ola bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari, alu kuasa ras gegeh si mbelin. Arus maka kam nembah mungkuk man bangKu, ras nehken persembahen man bangKu. Arus maka tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci isembahndu dibata-dibata si deban. Janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu, ku ja Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari." Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ikutkenna adatna si ndekah. Dage, isembahna nge Tuhan, tapi isembahna ka berhalana, janah seh asa genduari pe bage denga perbahanen sinursurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Amin gia la kami banci pulung bas rumahNdu si badia enda. Tapi kami tek i tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan hadir beserta kerina perpulungenNdu, si ras kami i bas ngikuti ibadah enda. E makana Tuhan, kerina kami, i bas ingan kami sekalak-sekalak, biarlah kuasa KesahNdu si Badia, si nampati kami kerinana, guna ngangkai kataNdu enda, segelah beluh kami menempatken diri kami sebagai kalak Kristen i bas budaya kami, budaya Karo enda. Sampati kami, Tuhan, bere gegeh hikmat man kami, terlebih kami serayanNdu, i bas kami ncecarken kataNdu enda. Patangkas sura-suraNdu arah kami, dingen Tuhan ka pe si ringan i bas pusuh kerina perpulungenNdu, guna kami ngasup ngantusisa. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Dibata, Galatia 5 ayat 13 seh 16, si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Budaya sada enda. Galatia 5 ayat 13 seh 16 ogeken kami man banta kerinana. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate jemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me: Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah dingen adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Kekelengen ni Dibata mejuah-juah man banta kerina, baik kam si gereja, bage pe si mengikuti ibadah online enda. I bas dirita sebagai kalak Karo, terlebih sebagai kalak Kristen, adi aku mbayangkensa bahwa dalam diri kalak Karo, kalak Kristen e, lit i je budaya, tapi lit i je kiniteken. Adi kin kubayangken tanku enda sada wadah, i bas wadah e lit i je misalna budaya kuban warna hijau, lit i je warna hijau e. Sebab lahir pe enggo ermerga. Encege lit ka kubahan kiniteken e, misalna warna megersing, i bas e pe lit, sebab nande bapa kalak Kristen. Jadi i bas kalak Karo, kalak Kristen i bas dirina e enggo lit budaya. I bas dirina e enggo lit kiniteken. Saja ngenca uga kita kari banci makeken kiniteken ras budaya e sempabu perdalinna. Jadi, i ja pe misalna kalak Karo, kalak Kristen ndai, mis melekat budaya e, melekat ka kiniteken e. Adi sinenda i bas ogenta 2 Raja-raja 17 ayat 34 seh 41, i je ituriken makana bangsa Israel ndai nina maka adatna si ndekah tetap denga idalankenna seh i bas paksa enda. Ayat 41 ndai ngatakensa dage isembahna nge Tuhan, tapi isembahna ka berhalana. Berarti i bas dirina bangsa Israel e, Dibata pe dahina, berhalana pe dahina. Kalak si bage si paling dibenci oleh Tuhan. Orang yang menyembah Allah, tetapi menyembah berhala. Seh kal atena nembehna. E maka disida bangsa Israel dah kam, ke akhirnya mereka itu dibuang. Dibuang ke Babel. E si idah i bas ogen, adina i bas khotbah. Nina Rasul Paulus man perpulungen Galatia, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas." Ya. Tupung paksa si e kalak Yudaisme reh ku bas perpulungen ngatakensa bahwa tanpa sunat kam ini tidak akan selamat. E maka nina Rasul Paulus, "Kam senina-seninangku enggo bebas." Bebas dalam artian kamu sudah bebas dari belenggu dosa dan bebas dari aturan sunat. Kam enggo bebas, bebas dari dosa dan bebas dari aturan sunat. Saja mis kuncina bahasana. Kuncina bahasana ning kami jenda, tapi jagailah maka ola kebebasenndu jadi alasen erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Artina ngatakensa bahwa Rasul Paulus, kam e enggo bebas. Dalam tanda kutip, kalau bebas, boleh berbuat ini, boleh berbuat itu, tidak ada lagi aturan. Adi lanai ikuasai hukum Taurat, berarti boleh buat ini, boleh buat itu. Mis kunci Rasul Paulus. Tapi ola ibahanndu kebebasenndu e, erbahanca kam ndalanken sura-sura perukuren manusia. Tapi, langsung ibahan Rasul Paulus. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna si sampat-sampaten. Ya. Langsung ilanjutken Rasul Paulus maka nina, "Segelah min, tapi keleng ate e min si njemba-njemba kam guna si sampat-sampaten." Artina kekelengen ni Dibata, selama ini kamu ini karena aturan. Tapi sekarang karena kasih. Adi gelgel e la kam banci erbahan e erkiteken aturen, genduari la kam ngelakuken si e erkiteken keleng ate. Misalna salah sada contoh, ku gereja. Lit kalak ku gereja erkiteken aturen. Ya. Adina aku kalak Kristen, hari Minggu i gerejalah, aturenna kap aku gereja. Tapi adi alu keleng ate, aku mau gereja karena Tuhan sudah lebih mengasihi aku. Dan aku mengasihi Tuhan yang mengasihi aku. Aku harus menyembah Dia. E beda aturen ras keleng ate. Sipeduaken contohna i bas mbuang sampah. Jangan buang sampah di tempat ini, ini aturan. Oh, saya tidak buang sampah. Tapi adi kerndek erkiteken keleng ate, la kubenterken sampahku e, mekuah kal ate si mbersihken sampah si sepanjang jalan ah. Si pemena, sipeduaken, mekuah kal kari ateku, temanku si lewat, mbau kal kari akapna dengan melewati sampahku ini. E maksud Rasul Paulus, ya. Kamu sudah bebas, tapi janganlah kebebasanmu itu kamu pakai untuk melakukan kehendakmu secara manusia. Tapi keleng atelah si njemba-njemba kam. Artina aturan itu dalam tahap segini, keleng ate e lebih dari aturan itu. Sedangken kalak si ngasup saja ndalanken aturen enggo hebat. Tapi Rasul Paulus mau ngatakensa, adi terjeng aturen saja ngenca, lo erbahanca selamat, tapi keleng ate. Keleng atelah si njemba-njemba kam guna ngelakukensa. Sebab keleng ate e enggo e mpersadaken kerina undang-undang. Adina kai pe erkiteken keleng ate, undang-undang kai kin la irakutna? Undang-undang kai la irakut keleng ate? Adi enggo keleng ate e ku tengah, lebihen asang kerina undang-undang apapun. Bagi ning kami ndai, datanglah tepat waktuna, misalna undang-undang, adi kalak si PNS. Ya, tepat waktu. Tapi adi erkiteken keleng ate, aku harus datang ke sana secepatnya. Ntah lit kari temanku, ntah lit kari kelen si enggo reh leben. Keleng ate. Dia akan mengerjakannya lebih dari aturan itu sendiri. Dan dia mengerjakannya penuh dengan tanggung jawab. Dia mengerjakannya untuk kebaikan orang lain, bukan hanya karena aturan. E si maksud Rasul Paulus, kerina undang-undang e enggo ipersada. Kelengilah Kurang seninandu sesama manusia bagi kam ngkelengi dirindu jine. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget nandangi kernep me perbahanenndu. Kasar sebenarnya gambaran yang dibuat oleh Rasul Paulus, rubia-rubia. Tapi rubia-rubia ini menjadi satu contoh yang sangat jelas sekali untuk bisa memahami akan si maksud Rasul Paulus keleng ate. Adina pernah lit rubia-rubiandu, entah kucing, entah biang, entah rubia-rubia manuk, ras si debanna. Perdateken dage rubia-rubia e. Si karaten tah lang ia? Si karaten. Engkai ia si karaten? Guna banci menyaingi temanna, agar dia lebih hebat. Si karaten ia guna banci memenangken akan makanan. Rubati pe ia nggit. Adina misalna lit asuh-asuhenta kucing nande ras anak banci rubati guna ndatken sada makanan. Ate Rasul Paulus nggambarken bahwa lihat rubia-rubia yang tidak ada kasih. Anakna pe banci panna, anakna pe raukna, anakna pe atahna untuk kemenangannya. Megermetlah. Kata megermet ini adalah telitilah. Telitilah. Apakah ada kasih atau tidak sama sekali? Kalau ada kasih, tentu tidak seperti rubia-rubia. Adi la lit kasih, si atahen me kerinana, kernep me persadanndu e. Adi nandai kalak Yunani ras kalak Yudaisme e, adi la megermet, ertina Yudaisme ngatakensa, "You Yunani tak perlu di sini." Entah nina Yunani, "Kamu Yudaisme atau yang bersunat dan tidak bersunat." Adi si atahen nge kam dingen si karaten nge, megermetlah nandangi kernep me persadanndu e. Kalau tidak ada kasih, mau hanya menonjolkan diri saja, tidak akan kuat, tidak akan kuat. Justru dalam kelompok itu pun akan kembali pecah karena bersama-sama mau menonjolkan diri. Siapa menjadi yang terutama dan utama? E maka nina Rasul Paulus, "Keleng ate njemba-njemba kam." Keleng ate adi njemba-njemba e, e min terus mendorongsa. Apapun yang kamu lakukan, biarlah kasih yang mendorong kamu. Apapun yang kamu lakukan, biarlah kasih yang mendorong kamu. Bukan hanya aturan, apalagi untuk menonjolkan diri. E maka ayat 16, sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-surangku, adi selama enda dosa si ngkuasai kam, sura-surangku kenca kam bebas dari dosa, bebas dari aturan sunat, biarlah Kesah Si Badia si ngkuasaisa. Biarlah Roh Allah yang menguasai, Roh Allah yang memimpin, Roh Allah yang menuntun. Segelah alu bage la dalankenndu perukuren manusia. Perukuren manusia adalah egois. Perukuren manusia dem alu kiniganjangen ukur. Perukuren manusia, dia ini hanya ingin menang sendiri. Perukuren manusia itu rubati erjengil ras si debanna adi sioge kari Galatia 5 selanjutna. La meteh mela, nembah berhala, ilmu sihir, rubati, mencimberu, perampus, ras kepentingenna saja ngenca ukurina. E perukuren manusia. Tapi sura-surangku gelah min Kesah Si Badia min negu-negu kam. Kesah Si Badia e akan membawa kekelengen. Kesah Si Badia e akan membawa damai sukacita. Kesah Si Badia e membawa kemalemen ate. Kesah Si Badia e mbawa kesabaren. Kesah Si Badia e maba ngelakuken perbahanen si mehuli, meteruk ukurna, dingen ngasup ia ngkuasai diri. E Kesah Si Badia e min si negu-negu kam, gelah ngasup kam ngelawan perukuren manusia. Kekelengen ni Dibata, minggu enda minggu budaya. Kai banci sikaitken arah telu Kata Dibata enda, invokasio, ogen ras Kata Dibata si jadi renungenta? Si pemena arah ogen ndai. Adina siidah bangsa Israel, ia tek man Dibata, tapi tetap ka idalankenna akan adat istiadatna si ndekah. Gambaren kalak Kristen si kuga nge kapndu e, kalak Kristen kalak Karo. E adalah kalak Kristen si nina tek man Dibata, tetapi ia e tetap lit baban-babanna, lit jimat-jimatna. Jangan bilang orang Kristen nggak punya jimat. Banyak orang Kristen masih ada jimatnya. Reh ia gereja, reh. Reh ia perpulungen, reh. Tapi ada jimatnya. Inilah gambaren bas ogenta ndai. Ya, artinya dia mengatakan dia ini saya Kristen. Saya percaya kepada Yesus. Tetapi ada jimatku ya. Kalak Kristen tapi pake pengelaris. Angkandu pengelaris? Adina arah kami kuta-kuta pengelaris ningen e mis angka. Mungkin kam kota la angkandu pengelaris. Pengelaris adalah kuasa gelap yang dipakai untuk bisa mengelariskan barangan. Tek kam Dibata, tek, gereja kam, gereja. Tapi pakai pengelaris ketika berdagang. Masih memberikan persugihan. Kristen iya, tetapi masih memberikan persugihan. Bage ka pe enggo ia kalak Kristen, tapi tetap dia erpangir ku lau guna mbuang sial. Gelah ola kal kita sial, erpangir kita ku lau, adina bas kuta-kuta lit sungai, adi genduari la kuangka i jenda gua kalak erpangir, saja bagem istilahna. Mbuang sial, ada istilah mbuang sial. Kalak Kristen, iya, percaya kepada Kristus, iya. Tapi masih mbuang sial alu cara kuasa kegelapan. Kekelengen ni Dibata, hati-hati dengan seperti itu. Mata pertua diaken bisa kita tutupi. Mata pendeta bisa ditutupi. Mata Tuhan tak bisa ditutupi. Berperkara bukan dengan manusia, tapi berperkaralah dengan Allah. Em kita si mbiar e. Adi ningku ndai bas dirinta e ada budaya, bener. Karena kita dilahirkan sudah bermarga. Tetapi ada iman yang lama. Kiniteken si ndekah, si memang lanai metunggung guna siikutken. Bagi ogenta ndai, ilakokenna denga adat istiadatna si ndekah, tek ka ia man Dibata. Ayat 41 jelas kal je. Isembahna Dibata, tapi nina, isembahna ka berhala-berhalana. Allah tidak akan menyenangi hal itu. E maka man banta kekelengen ni Dibata, adi denga kita si bage tadingken e, berbaliklah hanya kepada Tuhan. Si peduaken, ya. Nina ndai i bas firman Tuhan Galatia 5, "Kam enggo bebas, kita enggo bebas, erkiteken Tuhan Yesus si mbebaskensa." Saja ibabaina kita i bas kebebasen si ibereken Tuhan e, segelah min lanai aturen ngenca si ngatur kam, tapi keleng ate. Budaya kita kalak Karo adalah budaya si ngajari kita e la lit terpisahen sada ras si debanna. La lit keterpisahen, e budaya si niajarken banta. Aku beru Sinulingga, bebere Tarigan, jumpa pe aku ras Perangin Angin, bebere Ginting. Akan ada lit kari tuturna dungna dat e. Beda kal kami me bage Sinulingga, bebere Tarigan, Perangin Angin, bebere Ginting, la kal lit e. Tapi adina ertuturlah kami kari kai bebere bulangku, kai ka bebere bulangna, kai ka bebere nini dari bulangku ka, dat kami kari tuturna. Ntah aku kari erabang, ntah aku kari dungna erapa ras si debanna, lit tuturna. Ini indah sekali. Ya, budaya ini indah sekali. Artinya di mana pun orang Karo, la sitandan, kutana pe sikeparen. Sada bas Langkat, sada bas Tanah Karo, sada Pakanbaru misalna. Jumpa Jogja, lit tuturna. Bukankah ini sungguh sangat indah? Kita irakut ersada. Janari pe kutandu, kai pe mergandu, selalu ada tutur. E maka kekelengen ni Dibata, bas Minggu Budaya enda teken ate kami ngatakensa man kam kerina agi-agi kami Permata. Kam orang tua kami. Ajari kami, merga kami ras beru kami, ras bebere kami. E la gia lebe inget kami. Adi ganjang terukna tutur, lit nge pagi dungna dat. Asal teh kami lebe e. Reh ulina teh kami ka beberendu, nande kami, bapa kami. Bebere nini bulang kami, asal kuta kami. Amin pe mungkin la pernah kami ku kuta asal kami, tapi teh kami ja asal kami. E erbahanca menjadi suatu kerakuten. La kin kapndu seh kal jilena budayanta e? Bage ka pe kekelengen ni Dibata, kenca jumpa e kita banci rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada, adi enggo erjabu, enggo berkeluarga. E makana kita kalak Karo Jogja enda, la kita sada kuta, la kita mbarenda sitandan mulai danak-danak, jumpa kita bas Jogja enda, enggo jumpa kita lit kalimbubunta. Enggo jumpa kita lit seninanta. Enggo jumpa kita lit anak beruta. Aturenna, ini aturen orang Karo. Aturenna adalah mehamat man kalimbubu. Medes ersenina, metami man anak beru. Ini aturan dalam adat. Tetapi sebagai kalak Kristen i jemba kata Dibata enda, kelengilah kalimbubundu. Artina lebih dari aturan e. Adi aturenna sebagai anak beru mehamat man kalimbubuna. Ia anak beru kel aku, ya. Adi erkerja kal anak kalimbubu e, ya, aku je. Buat kai baginku. Aturen, adi keleng ate, ih, kalimbubu kal si erkerja. Gua bahan gelah ola kal kemalun kalimbubuku e. La pe gua pe karina kalimbubu anak beru kel aku. Na kupehaga kal kalimbubuku, e bedana. Beda aturan dan beda adi ijemba-jemba keleng ate. Bage ka pe nandangi ersenina, medes ersenina, aturenna memang bage. Ini sudah diatur begitu. Tapi adina ipake alu keleng ate, lebih luar biasa. Artinya peradaten kalak Karo e enggo luar biasa. Tapi adi ijemba-jemba alu keleng ate, sungguh luar biasa. E maka ketika kita jadi kalimbubu, kudahiken kin nge erpalasken aturen saja ntah keleng ateku? Adi keleng ateku man anak beruku, la kin pe aku misalna terlalu ihamati kal, tapi gelah megah kal akap anak beruku e, sebab enggo latih kal akapna usur ndati kendahinku. Aku harus ambil bagian. E adi keleng ate si njembasa. Sebab adi keleng ate si njembasa, pasti kiniulin si terjadi. Tapi adi la keleng ate, banci me jadi, artina dung kerja e latih ka akap kalimbubu e. E biasana bas kuta. Adi bas kuta da kam dua wari kerja misalna, tengah berngi e sendah, pasu-pasu, apa namanya, nganting manuk. Siap itu dalam nganting manuk, anak beru e bekerja. Guna nikapken pangan si pagi, ngungkati. Ngungkati ras man ciger, jadi je motongi ras si debanna, guna ngelitkensa. Saja maun adi la rukur ka anak beru, lit kap biasa ibahan sada warung ingan bon gelarna. Kai pe perlu pindo bas warung e. E maka pindo, pindo kopi, gula, ai me la masalah. Pindo isap, sekai pe ia perlu pindo isap, terus pindona. Gantian ia kerina mindosa. E maka dung kerja erkira, enggo erkulcipen kalimbubu ndai. Ah, lala kel bon nina. Da kam kari aturenna, memang reh ia. Tapi adi keleng ate si njembasa tehna uga situasi kalimbubuna. Adi kalimbubu e berlimpah tidak apa-apa. Tapi adi kalimbubu e pe daya kenang jumana ngelitken kerja anakna. Mari. Bukan hanya karena aturan, tapi kasih. Bekerja karena kasih. E si maksudna i jenda, keleng ate min jemba-jemba kam. Lebihan dari aturan itu. Uga dage kapndu kita, i bas kita ndahiken peradatenta. Kita bersyukur ada di Jogja ini, walaupun tidak ada sangkep nggeluh si ndeher, tapi biarlah karena kasih, kita memang bekerja dengan tulus, nampati turang seninanta. Baik bas kerja meriah, bage pe bas kerja erceda ate. Si peteluken, i bas invokasio. Paulus itangkap erkiteken ia ndalanken Kata Dibata. Ertina adatna kejahudianna enggo itadingkenna. E maka ndai dah kam i bas invokasio nina ndai bagenda. Terlebih-lebih megah kuakap sebab ietehndu kal alu payo adat istiadat kalak Jahudi, si ras persoalen-persoalenna. E maka kupindo gelah megenggeng kam megiken aku, artina ia nuri-nuri. Perban kalak Jahudi ngaduken ia. Kekelengen ni Dibata. Setelah Paulus tahu apa yang salah di dalam peradaten orang Jahudi, dia memang benar-benar meninggalkannya. Amin pe si tuhuna ia e enggo iayak-ayak sukuna sendiri. Enggo iayak-ayak sukuna sendiri, padahal gele-gele ia me isanjung-sanjung. Erkiteken bage kal me ia menjunjung tinggi budaya Jahudi. Tapi kenca enggo itandaina Yesus Kristus, si lanai sendalanen ras Kristus e itadingkenna. E maka ia ipenjaraken. Pengalaman kami bas pelayanan kami, ya. Pelayanan pertama kami memang dekat sekali dengan budaya, janah budaya e masih dibalut dengan kiniteken. E maka adi sakit misalna beberena, ntah permenna, mis banna cawir bulung istilahna. Cawir bulung e lit kari ben, apa namanya, dukut ya, rumput e, dukut e padang teguh nina ntah lo tandaindu pe. Padang teguh e iiketken kari bas tan anak-anak e duana. Kenca bage si dilaki bereken besi mersik. Ntah bereken ka kari cincinna, cincinna pe lau cincin emas. Cincin pinta-pinta, kam, deba kita lanai bo nandesa apalagi anak permata. Bage me ibahanna. Adi enggo ndekah, enggo pucat-pucat bage permen e, minter nge sicawir bulungken ras impalna. Bage. E maka reh kami, anca enggo cawir bulung e reh kami. Engkai maka cawir bulungkenndu? Ih, guna ngiket tendina, Pandita. Alu kai iketndu? Alu padang teguh ras besi mersik. Oh. Adina padang teguh e enggo kin kari nteguh tendina ningku ka, oge. Enggo. Tapi mari perdateken padang teguh e, ningku bana. Padang teguh ini, kalau sudah kering, akan mudah putus. Mampukah padang teguh ini menjaga jiwa seseorang? Ya, kula kuangke, nina. E gia ukurindu min, mampukah rumput ini yang menjaga hidup saya? Artina si baba ia rukur dengan logika. Kenca bage ningku bagenda. Adina sakit pagi anakndu, permenndu, beberendu, ntah ulin nge pagi si totoken. Si njaga tendinta enda me lu padang teguh. Me Dibata nge. Si banci erbahanca kalak mate, me Dibata nge. E maka ertoto kita. Ncigo atendu bahan, nina. Bagenda. Adina la kal atendu malem, la babandu luah man permenndu ntah beberendu pagi. Baba luahna, tukur bajuna. Adina tukurndu cincinna, tukur cincin emasna. Me bangga kel ia. Dengan cara yang kita buat, kita akan menyerahkan dia kepada Tuhan. Jemakndu pagi permenndu e, jemakndu pagi beberendu e, totoken ia. Kami akan menopang kam dalam doa. Adi lit atendu undangndu jelma, undang saja. Ras kita notokensa gelah sehat permenndu. Puji Tuhan, kekelengen ni Dibata. Dengan pengangkan seperti itu, ketika ada yang sakit, lanai cawir bulung. Tapi reh ia, mari dage sibahan, kuundang piga-piga keluarga notoken bebereku. E maka ibadah seh acara, guna biasa cawir bulung, ibahan kami acara bernyanyi berdoa untuk menjamah dia. Artina kekelengen ni Dibata, ketika Rasul Paulus mengetahui apa yang benar, dia meninggalkan yang salah. Kita pe bage tengah-tengah geluhta. Ketika sieteh apai si benar, silakokenlah e tengah-tengah geluhta. Tadingken si salah. Budaya Karo ini sangat baik, sangat baik. Buat kita ersada luar biasa. Tapi lit kiniteken si ndekah ibalut i je. E maka kiniteken si ndekah e ola nai sipake. Saja ngenca bas kita kalak Karo Jogja enda, perban kita campur maun ras temanta Muslim, je ka kita gawah-gawah, maun dah kam hari Minggu ban acara e, lanai kita pang ngatakensa, "Teman, jam 10 sibenaken acara ya. Ertoto kal ateku man Dibata, kutotoken kal acara ndoi gelahna kari dalan alu mehuli." Lanai bage. Momon riahen ka cakap gawah-gawah asang gereja pe. Dah kam kari, lanai budaya adat istiadat, budaya Karo, tapi justru adat istiadat zaman modern ini. Je ka kal kap ndukenca kita libur, tidak ada pula nanti selfie. Tidak pula ada status di dalam media sosial. E maka hari Minggu e pe sipake. Kekelengen ni Dibata. Keleng atelah si njemba-jemba kita kerinana. Keleng atelah si njemba-jemba kita ngkelengi temanta. Keleng atelah si njemba-jemba kita ndahi Dibata. Segala alu bage, apapun bisa dilewati oleh keleng ate e. Janah Tuhan terpuji arah kita. Amin. Ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Enggo iberekenndu keleng atendu man kami. Itebusndu kami i bas dosa nari. Iberekenndu kami nggeluh bas budaya kalak Karo, si sungguh luar biasa mengeratkan kami satu dengan yang lain. Nggeluh kami bagi kalak Karo, Tuhan. Tetapi kiniteken kami, ilandasken kami kiniteken ku Kam. E maka kerina si berbau dengan kiniteken si ndekah. I bas budaya kami kalak Karo, la kuit kami nari, tapi biarlah kami tetap mengimani akan kebesaran Tuhan dalam segala segi kehidupan kami. Enda kami, Tuhan, budaya si la bertentangan ras kiniteken kami akan terus kami lestarikan. Kami juga sungguh mencintai budaya Karo si tadingken leluhur kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si napa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo ncidahken, enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibatanta e. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 282 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto bas doa syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas rumahNdu si badia enda nari, rikut kerina perpulungenNdu i bas jabuna sekalak-sekalak nari. Radu ras kami ngadap man baNdu, Tuhan. Radu ras kami berseru kepadaMu di dalam keadaan yang kami alami. Mungkin saja sada ras si debanna. Keadaan kami kerina berbeda, Tuhan. Situasi kami pe berbeda. Dingen pergumulen kami pe berbeda kerinana. Tapi Bapa, keadaan kami sekalak-sekalak ibaba kami ku bas lebe-lebeNdu, selaku Dibata si erkuasa. Tek kami, kerina kami banci isampatiNdu. E makana Tuhan, ertoto kami man baNdu, man kerina perpulungenNdu, i bas paksa genduari enda. I ja pe ia baik ras kami gereja enda, bage pe bas jabu-jabuna sekalak-sekalak. Mari Tuhan, Kam si nampati ia kerinana. Kam si mereken pasu-pasuNdu man bana, segelah tuhu-tuhu, i bas kerina dampar geluhna si berbeda, sada ras si debanna pe, tetap kap ia banci ngidah belinna kuasa Tuhan, belinna penampat Tuhan man bana. Si sakit ia mari Kam, si masu-masu daging kulana, si masu-masu tambar si nipakekenna, segelah ia pe madan i bas sakit penakitna nari. Si bergumul ia kerna pendahinna, ekonomina, usahana, pasu-pasuNdu pendahinna, Tuhan. Pasu-pasuNdu usahana, bukakanlah pintu berkat materi man kerina perpulungenNdu, segelah ia pe banci berkecukupan i tengah-tengah kegeluhenna. Bage ka pe mungkin si bergumul ia kerna anak-anak si nikelengina, e pe endesken kami ku bas tanNdu si badia. Kuga gia sekali kecibal anak-anakna, tek kami Tuhan ngasup nampatisa. Bage ka pe nandangi kerina agi-agi kami Permata, ia pe endesken kami tetap kegeluhenna i bas tanNdu, baik e i bas pendidikenna, segelah tuhu-tuhu Tuhan, tetap tutus atena, i bas ia ndalani pendidikenna, la ia mekarus, tapi sungguh-sungguh tetap memakaikan waktu dan kesempatan yang ada untuk melakukan yang terbaik i bas masa pendidikenna. Adi ia sangana bas pertemanen pe, Tuhan si masu-masusa, segelah tuhu-tuhu Bapa, kerina anak-anakNdu enda tetap ngelandasken kinitekenna i bas kerina pergaulenna. Bage ka pe Bapa si sangana ndarami pendahin, si mungkin genduari ersikap i bas ngikuti ujian CPNS pe. Bapa, pasu-pasuNdu kerina persiapenna. Kuah ateNdu nandangi ia, segelah tuhu-tuhu Tuhan, arah kerina persiapen-persiapen kekelengen kami enda, banci ka ikutina, janah arapken kami ia pe banci ka ndatken kelulusen. Janah kai pagi rencanaNdu, Tuhan pagi si pebetehken man kerina agi-agi kami si ngikuti ujian CPNS. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, Kam tetap memberikan peluang pekerjaan man kerina anak-anak Permata si sangana ndarami pendahin. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi acara-acara gereja kami, baik si enggo dung bage pe si irencanaken kami, tetap endesken kami ku bas tanNdu si badia. Bujur ning kami i bas mupel Moria si enggo banci ilakoken, rikut pe nandangi mereken apresiasi man anak-anakNdu si punya IP 3,5 ke atas. Kerinanalah e jadilah kemulian man Tuhan, erbahanca kami tetap reh gegehna i bas ngelakuken apa yang baik di mata Tuhan. Janah Bapa, nandangi rencana-rencana ku lebe enda, baik rapat koordinasi, bage ka pe nandangi pelayanen diakonia bas webinar, Tuhan tetap si masu-masusa, Tuhan tetap si ngarak-ngaraksa, segelah kerina e banci erdalin alu mehuli, baba kiniulin man kami kerina perpulungenndu, terlebih anak-anak kami, Permata, si genduari enda sangana ngelakuken PPMB. Tuhan, pasu-pasundu ia kerinana. Bereken gegeh, bereken kesehaten, sukacita, hikmat man bana. Segelah tuhu-tuhu Tuhan banci irakutna kerina permata si mbaru ku Jogja enda, rikut permata si enggo berpendidiken i Jogja enda. Ersada ia i bas keleng ate Tuhan. Terpuji Kam, Bapa, bage pe tetap endesken kami kerina rencana-rencana perpulungenndu, baik rencana pendidiken, rencana pendahin, rencana perjabun anak-anak si nikelengina. Tuhan si ngarak-ngaraksa kerinana, pedauhlah alang abat i bas ia kerina, Tuhan. Segelah tuhu-tuhu, setiap rencana yang mereka rencanakan karena penyertaan Tuhan, kerina erdalin alu mehuli. Kami bawa kehidupan mereka, rencana mereka hanya kepada-Mu. Bujur ning kami, Bapa, nandangi anak-anakndu si berulang tahun pe, Tuhan si masu-masu ia kerinana. Enda me kami, Tuhan, rikut ras doa kami bage pe persembahen si pepulung kami endesken kami kerinana, erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Seh me paksana kita perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata engkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata, si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku encibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 286 ayat 1 ras peteluken. bas kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Dibata berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata. Alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kataken bujur man Tuhan, kebaktinta enggo dung, enggo erdalan alu mehuli. Masuk kita ku bas saat teduh, saat teduh ibenaken. Amin. Selamat hari Minggu untuk kita semuanya.